Many don't now so you de osa a hound at dinner yawn ali. A cool oh I love that diamond. No, a hound diamond. Yeah, you the whatever. Oh, darling. Okay. Come on, no. Yes, of Yaga. Yes, of Yaga, Bayala be there. Huh? Chia. Raza Yedana. Huh? Raza Yedana, Yapabi. But Tama, body kata, no? Body kata bido. Zabala, no? Zabala kata. Say Jonda. Say Jonda, Nebido. Mania. Musalinda. Musalinda Nagame. No? Nagame si Yadabi. And Lubogo do it as a loop. And the Hong got Bonava she did it, no? Hong got Bonava she did. Getting Samyana Nasa shit, no? Ebook Samyana Nasa shit. Or Cybertema Nasene chop, no? Nasene chop, no? Raza Yeranagata, the Gamai Docho, not in it. Chowning a hell like Chowsonia. Maso, I should be so that. Oh, chance. On the more than it, Mavadila, the town, no? Namo Tata Bhagavato Arahato Tama Tata. Homage to him, the blessed one, the exalted one, the fully enlightened one. Aham Bandi Pensadika Bandani Tamadiyami. Venerable Sir, I undertake to observe the 5 precepts to the best of my ability. Raza Yerana Gata Athakho Bhagava Tada Hata Isayena Dhamma Dhamma Dema Udai Dewa Musalena Mula Yena Raza Yerana Denuba Dengami Uba Dengame Dewa Raza Yerana Muli Tadahan Eka Balingina Nididi Vimonde Dukha Badita Wedi. The story about the royal tree. Then, with the passing of 7 days, the fortunate one, after arising from that concentration, approached the royal tree from the root of the Musalinda tree. And after approaching the root of the royal tree, he sat in one cross-legged posture for 7 days, experiencing the happiness of liberation. Dina Khobana Damayena Tabuddha Baliga Waniza Ogala Dandidan Adana Maga Badibana Hondi. Then at that time, the merchants, Taposa and Balika, were in that district, traveling along the highway from Okala. Athakho Tabuddha Baligana Wanizana Nyadi Daloida Dewada Tabuddha Balige Wanize Ida Dawasa. Then a god who had formerly been a blood relative of the merchants Taposa and Balika said this to the merchants Taposa and Balika.
Yamarita Bhagawa Raza Yarana Mule Viharadi Patama Vitam Buddha. The fortunate one, sirs, is dwelling at the root of the royal tree in the first period after the complete and perfect awakening. Kisatha Dam Bhagawandam Mandinasa Madhu Pendikayasa Padima Nita Danwo Bhavedati Digaradan Hidaya Dukhayadi. Go and wait upon the fortunate one with milk, rice, and honey balls, and for a long time that will be for your benefit and happiness. Athako Dabuddha Balika Wanisa Mandansa Madhubenikinsa Adaya Yena Bhagawa Tenupa Tengamendu Upa Tengamendawa Bhagawandang Abiwa Didawa Eka Mandang Athandu. Then the merchants, Taposa and Palika, having taken milk, rice, and honey balls, approached the fortunate one. And after approaching and worshipping the fortunate one, they stood at one side. Ika Mandan Chidako Tabuddha Balika Wanisa Bhagawandang Ida Dawaso. While standing on one side, the merchants, Taposa and Palika, said this to the fortunate one. Patiganadu no bande Bhagawa Mandansa Madhu Pendikansa Yang Amagan Ada Digaradan Hidaya Dukhayadi. Please accept our milk, rice, and honey balls, Venerable Sir, fortunate one, that for a long time will be for our benefit and happiness. Athako Bhagavato Ida Dawasi Nako Dadagada Hatetu Patiganandi Kaimi Nuko Aham Patiganeya Mandansa Madhu Pendikansadi. Then it occurred to the fortunate one, realized ones do not accept food in the hands. Now, how can I accept the milk, rice, and honey balls? Athako Sandaro Maharazano Bhagavato Siddhartha Siddhabari Vidakan Inyaya Sadodita Sadaro Tilamaye Bade Bhagavato Upanamidong. Then the gods called the four great kings, knowing with their minds the reflection in the mind of the fortunate one, brought from the four directions 4 bowls made of green stone to the fortunate one, saying, Ida Bandi Bhagava Patiganadu Mandansa Madhu Pendikansadi. Please accept, Venerable Sir, fortunate one, the milk, rice, and honey balls are here in the bowls. Patigaheti Bhagava Pisage Tila Mayepade Mandinsa Madhu Pendikansha Patigahedawasa Baribonzi. The fortunate one accepted in the new bowl made of stone the milk, rice, and honey balls, and having accepted it, he ate. Athako Tabuddha Balika Wanisa Bhagawandang Ida Dawaso. Then the merchants, Taposa and Balika, said this to the fortunate one. Iti mayam bandi Bhagawandang Taranang Gisama Dhaminsa Ubadagi no Bhagawa Daridu Izadagi Banu Bende Taranang Gadidi Desa Logi Patamang Ubadaga Ahedong Dwewasiga Raza Yaranakata Netida. We, Venerable Sir,
are those who go to the Fortunate One for refuge and to the Dhamma. Please bear in mind that we are lead disciples who have gone for refuge from today forward for as long as we have the breath of life. And they became the first lead disciples in the world with the 2 refuge formula. The story about the Raya tree. The story about the tree is finished. Brahma Yasana Katha. Atago Bhagawa Tada Hada Isayina Dhamma Dhamma Dema Ode Dawa Raza Yerena Mula Yena Zabala Nijodo Denuba Dengami Tadara Dudam Bhagawa Zabala Nijoda Mule Viharadi. The story about Brahma's request. Then, with the passing of 7 days, the Fortunate One, after arising from that concentration, approached the goatherd's banyan tree from the root of the royal tree. And there the Fortunate One dwelt at the root of the goatherd's banyan tree. Then, when the Fortunate One had gone into solitude, into seclusion, this reflection arose in him. Athako Bhagavado Rahogadada Paditan Linata Ewan Siddhado Parividago Udabadi. Then when the Fortunate One had gone into solitude, into seclusion, this reflection arose in his mind. Adigato ko mayayan dhammo gambiro dodado dura nubodo tando banido adagawasaro nibuno bandita viraniyo. The Dhamma I have attained is deep, hard to see, hard to understand, peaceful, excellent, beyond the sphere of logic, profound, understandable only to the wise. Alaya Rama Ko Panayan Baza Alaya Rada Alaya Damudida Alaya Ramaya Kobana Bazaya Alaya Radaya Alaya Damudidaya Dodadan Idan Tanan Yadidan Ida Pisayada Badesa Damobado. But this generation delights in desire, is devoted to desire, gladdened by desire, and for a generation delighting in desire, devoted to desire, gladdened by desire, this thing is hard to see. That is to say, conditionality and conditional origination. Idam biko thanan tu dodadan yadidan tabba dankhara dhammadho tabbupa dibati patinetago tanakhayo virago nirodho nibbana. This thing also is very hard to see. That is to say, the tranquilizing of all processes, the letting go of all bases for cleaving, the end of craving, dispassion, cessation, emancipation. Ahinse wa kombana dhamma dindiyam parisamena azaniyo to mamada gila mathod ta mamada vihetadi. But if I were to teach the Dhamma and others did not understand me, that would be tiring for me. That would be troublesome to me. Abaidu Bhagavantan Ima Anisariya Gathayo Patibandu Pobe Aduda Boba. Further, these truly wonderful verses, unheard previously in the past, occur to the Fortunate One.
Kaisina me adhikadan halandani pagatito Raga doda paredehi nayandamo tutambundo Padi doda game nipunan Gambiran dodatan ano Raga rada nadakandi Tamokhandi na audadi. Now is it suitable for me to explain what was attained with difficulty? For those overcome by passion and hatred, this Dhamma is not easily understood. Going against the stream, it is profound, deep, hard to see, subtle. Those delighting in passion, obstructed by darkness, will not see it. Paddanumodana. Kayena wasa siddhina pamadena mayagada Isayang kamame bandi puri panya dadagada Idame bonyan adwakya wahan hodu Idame bonyan nibbanada bisyo hodu Imame bonya bagan tabadadana bazimi Idano nyadina hodu Tukhida hondu nyandayo. O Master, O Victor, greatly wise, please forgive me if I have heedlessly done any wrong by deed, speech, or thought. May this merit of mine lead to the extinction of defilement. May this merit of mine lead to the attainment of Nibbana, the peaceful happiness. May I distribute the share of this merit with all beings. May this merit be shared with our relatives and may they be well and happy. May all the people detained at the leader, Dawn Sansuchi, and all beings in this universe be well, healthy, and free from danger. Our merits of today be equally shared with and all sentient beings of the earth. May all be happy, be healthy, be free from distress and despair. May they sleep well and peacefully. Alo, Chacha, I'm here. I'm here. I'm here. Yuramu Java. Alo, Jajandamya. I'm here. I'm here. I'm here. Yuramu Java. Sadhu. Sadhu. Alo, Jajandamya. I'm here. I'm here. I'm here. Yuramu Java. Sadhu. Sadhu. Sadhu.
ဒီနေ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းပြန်ပြီးတော့ recall လုပ်တာပေါ့ဟိုကဒီနေ့ဖတ်လိုက်တာပဲရောက်သွားတာလေအာဇာယရဏနော်Raya Tree တပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာတွေ့ပြီနော်အဲ့မှာလူ2ယောက်နဲ့အခုကစတွေ့နော်ကုံတယ်နဲ့ဟိုရှေ့တုန်းကပုံသားတရားဟိုကကုံတယ်ဘုံဘုံတို့ဒီရွှေတကုံကဆန်တော်လေမှန်ပါပြီအဲ့လိုပြောကြတာပေါ့နော်ဒီသမိုင်းကြောင်းအရာတပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာမေသူသိလားဒီဥစ္စာကြားဘူးလားကြားဘူးတပုဒ္ဒဗန္လိကာဆိုအဲ့မြတ်စွာဘုရားစီကနေအခုကတော့မပြီးသေးဘူးဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဆန်တော်ပေးလိုက်တာဆန်တော်ကိုးကွယ်ဖို့ဆိုပေးလိုက်တာအခုနေမှာတရားဘာတရားဟောတယ်လို့မပါဘူးနော်တပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာကိုဘာတရားဟောတယ်လို့မပါဘူးသူကဒီတိုင်းပဲဆုံးကတ်တယ်ပေါ့အဲ့မှာမုံနဲ့ပါလဲသူကတ်တယ်နိုထမင်းနဲ့နိုထမင်းနဲ့နော်ပြားရည်နဲ့နော်အဲ့ဒီမှာလည်းပဲတခုပါလာတာဗာလဲဆိုတော့ဆွေမျိုးဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဆွေမျိုးဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဒီဘာတော့နတ်ကနော်နတ်ကနေပြီးတော့တွားပြီးတော့လှူဘူးတဲ့နော်အမသူကိုယ်တိုင်လှူတာမပါဘူးနော်ခါကြလို့ရှိရင်စဉ်းစားမယ်ဆိုရင်ဒါမှတ်မိအောင်ပြောတာပါသူကတပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာကိုပဲသူကလှူခိုင်းတာအဲ့ဒါလည်းပဲသမိုင်းကြောင်းဆိုင်ရာအဖြစ်ပြအငင်းခုန်မှုတွေကတော့အများကြီးရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘုံဘုံတို့မြန်မာပြည်ကကြတော့ဗာလဲဒါကိုမြန်မာပြည်သားတွေလို့ပြောတာလေ။ရွှေတကုံဘုရားကြီးမှာထပ်ပနာဒီတပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာလို့ပြောတာ။တချို့သမိုင်းဆရာတွေကလည်းအဲ့ဒါကိုမယုံဘူး။ဒါကတော့ရေးတော့သိမပါဘူးပေါ့လေနော်။တပုဒ္ဒနဲ့ဗန္လိကာနော်သူတို့ကအဲ့မှာဒွေဝါစိကတရဏဂုံဆိုတာလေဘယ်နာလေးမှာလဲဆိုတော့စာမျက်နှာသူတို့ရဲ့အဆုံးသားလေးမှာလေနော်အမစာမျက်နှာ30ပေါ့ဟွာ30ဟို ebook စာမျက်နှာ30စတုစာဟောက28မှာနောက်ဆုံးနာမှာဒွေဝါစိကတရဏဂုံဆိုတာဘုံဘုံတို့ပုံမှန်ဆိုရင်တရဏဂုံက3ပါးလေတရဏဂုံက3ပါးဒါပေမဲ့ဒီကုံတဲ့2ယောက်ကတရဏဂုံ2ပါးပဲရှိသေးတယ်တန်ခါမပေါ်သေးဘူးဆိုတဲ့အတိတ်ပဲတန်ခါမပေါ်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကဖះနဲ့တရားကိုယုံကြည်ကိုးကွယ်ပါ၏ဖះဆိုပြီးတော့ဒွေဝါစိကတရဏဂုံဆောက်တည်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့မှာ they became the first lay disciples in the world နော် with the two refuge formula တဲ့နော်တရဏဂုံ2ပါးနဲ့ပထမဆုံးမြတ်စွာဘုရားရဲ့တပည့်ဘူးဖြစ်သွားကြပြီနော်သာသနာဒီကစတာပေါ့နော်ဒီဗြဟ္မယာစနကထာကြတော့ဗျမမင်းကမြတ်စွာဘုရားဒီမှာတရားမဟောဖို့ဆန္ဒဖြစ်တာလေဒီငါတရားတွေကတအားလေးနဲ့တယ်တဲ့ဘယ်လိုဒီခေတ်လူတွေကနော်ဒီလောဘဒေါသမောဟတွေများတယ်ပေါ့အလွယ်တကူပြောရင်တော့နော်အဲပါဠိလေးတွေကလည်းကောင်းတယ်ဒီမှာအာလယရာမာနော်အာလယရာမာနောက်တစ်ခါအာလယရတ္တာနော်အာလယတမ္မုဒိတာဒီပါဠိလေးတွေကသူကဒီလူတွေကဒီလောဘတွေနဲ့ရစ်မှုနေကြတယ်ပေါ့ငါတရားသွားဟောလဲအလကားပဲဒီလိုပြောတာပေါ့နော်တခါတည်းငါကြီးတို့ငါကြီးတို့မှာအမေအဖေတွေဆိုတဲ့လိုပဲလေငါသားပြောနေမှာဟုတ်တော့ပါဘူးငါပြောလဲသူတို့နားလဲမှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြောပါနော်ကိုတငယ်ချင်းတွေကိုလည်းဒီလိုပဲလေခါလေးကျရင်ကိုသိတာလေးရှိတယ်ပြောလဲအလကားပါပဲကွာလို့ဆိုဒါကတော့မြတ်စွာဘုရားတွေးတဲ့ဟာပြီးတော့မပြီးသေးဘူးပေါ့နောက်တစ်ပတ်ကျမှသူကဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုံဘုံတို့သိတဲ့တာတခုကဘာလဲဆိုတော့ဒီဗျမ္မာကြီးကဒီမြတ်စွာဘုရားပွင့်တဲ့ခေတ်ကာလမှာဗျမ္မာကြီးကိုးကွယ်တာလေဗျမ္မာကိုးကွယ်တဲ့ဟာမှာမြတ်စွာဘုရားတရားမဟောခင်မှာတရားကိုနည်းနည်း awareness လုပ်တာမင်းတို့ကိုးကွယ်နေကြတဲ့ဗျမ္မာကြီးကိုယ်တိုင်ငါလာပြီးတော့စီးကတ်တယ်အဲ့ဒီ message ပါပေးခြင်းတဲ့သဘောရှိတယ်။နောက်မှနတ်မင်းကြီး၄ယောက်လေနတ်မင်းကြီး၄ယောက်ကလည်းထင်ရှားတယ်။မြတ်စွာဘုရားပွင့်မှာမဟုတ်ဘူး။မြတ်စွာဘုရားမပွင့်ကြတဲ့ကအဲ့ဒီနတ်မင်းကြီးတွေကထင်ရှားတဲ့နတ်မင်းကြီးတွေ။နတ်မင်းကြီး၄ယောက်ကလည်းလာပြီးတော့
စီကတ်တယ်လေတပိတ်လှူတာနော်ပထမဆုံးတပိတ်လှူတာအဲ့တော့ဒီမတိုင်ခင်မှာမြတ်စွာဘုရားဘာဖုံးပေးလဲတော့မပြောတတ်စာထဲမှာမပါဘူးနော်ခုဒီမှာကြမှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တပိတ်မရှိရင်မဖုံးဘူးလို့ပြောတာလေဒီမှာဟုတ်တယ်မလားတပိတ်မရှိရင်မဖုံးဘူးလို့ပြောတာဟုတ်အဲ့တော့အခုကတပိတ်ကဒီဟိုတပုတ်တနဲ့ဗန္လိကာတွေ့မှတပိတ်ရတာလေဟိုဖះမဖြစ်ခင်ကတော့သူဇာတာလေသူဇာတာလှူတယ်နော်နို့ဇွန်ကတော့ तू ကတော့ဒီလိုပဲခွက်နဲ့ထင်ပါတယ်နော် तू ကလည်းတပိတ်ခွက်ပေါ့လေဒါမှမဟုတ် तू အဲ့ဒါမျောပလိုက်တယ်လေဟုတ်တယ်ခွက်နဲ့ရွှေခွက်နဲ့ရွှေခွက်လေဆိုရမသိဘူးနော်ဟုတ်တယ်ရွှေခွက်နဲ့အဲ့ကနာနို့ဇွန်ကတ်တာဟုတ်အဲ့ဒါလည်း तू ကမြစ်ထဲကို तू မျောပလိုက်တာဟုတ်အဲ့ဒါအခုဒီနေ့ကတော့ဒါဟောပေါ့နော်မြန်မာကြီးနဲ့ dialogue လုပ်မှာပေါ့လေနော်ကဲနောက်တစ်ပတ်တနင်္ဂနွေနေ့ကြရင်ဆက်ကြတာပေါ့တနင်္လာနေ့စိတ်ဝင်စားတယ်မလားတနင်္လာနေ့စိတ်ဝင်စားတယ်နော်စိတ်ဝင်စားကြအကျိုးရှိရမှာနော်တော့ပြီးတော့ဖတ်မိလို့ရှင်ပြခွင့်လုပ်ပါဘယ်တော့ရပါလေလိုက်ကြည့်ရကြည့်လက်ကြည့်ဖတ်တော့ဘယ်ရဟုတ်တယ်လေဒါဘုန်းတော်ကအလေးကျင့်ဘုန်းဆိုလို့ရှိရင်ပို့တော့အဖြစ်တည်းဒီပါဠိကဒီရိုမန်အခရာလို့ခေါ်တာလေရိုမန်အခရာနဲ့ဖတ်ဘူးလေတခြားပြုတ်ပြက်ကြည့်ရတာအခုဒီနေ့ဆိုကြီးထားတာဟိုမနေ့တော့သေးသေးလေးဆိုတော့အဲ့လိုလွတ်သွားတာဖတ်ရတာဒီနေ့ကလည်းကြီးထားတော့နည်းနည်းအဆင်ပြေတယ်မနေ့ကဘုန်းဒီ screen ကိုနှစ်ခုခွဲထားသေးသေးလေးမှာပဲဟိုတချို့စကလုံးတွေဆိုရင်အစလေးတွေ့တာနဲ့နောက်ကဟာသိတယ်လေဒီဥစ္စာကကျတော့အများအားဖတ်တယ်မဟုတ်တော့မရဘူးတခြားပြုတ်ပြက်ကြည့်ရနှစ်ခုစလုံးဖတ်ချင်တော့ပို့ရှုပ်ပါကောင်းပါပြီတဲ့အဲဆိုနော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမ်းမာကြပါစေကျေးဇူးကျိုးရှိတယ်ဆိုဆက်ကြတာပေါ့နော်ကျိုးရှိ